Şêrkerdoxê ma delal, nika ma tika domon lê ma derê, tika çayir çimeno, ox, nîyade çayir çimeno, çiqa şirnek o. Ya Yusuf, Yusuf yeno ke biçire ya, vallahi. Tövbe tövbe. Ju, di, hîre. Dawzi, dawzi. Dawzi, şaka keme ya. Tövbe tövbe tövbe. Yanî sima van biçerîme. Ayıp o ya. Çi çêrenî? Ya murasink, murasink fetelîne, yanî ma. Murasink hen fetelîne. Îson ya beno çot qayt beno. Murasink esto vî ceno. Yanî çudir yanî. Ya çudir ya murasink ya, ya. Murasink, murasink. Hem beno. Nîya beno, hene ma. Rind a? He. Wes a, rind a? İyiyim. Zahmetîne ke, zonê ma, zonê ma, zonê ma. Vaze rind e. Rind e. Ha, rind e. Namê to çik o? Gizem. Namê to Gizem o? Namê to Gizem a. Gizem o, Gizem o, nêbeno. Gizem a. Namê to Gizem a. Gizem. Ti sona okul? Mektev? Vaze ya, ya. Vaze ya, ya. Ya. Sona sondine? Beşe. Beşe, beşe de zonê ma se vanê? Bimore. Ju, di, hîre, çor, ponc. Ponc. Sona poncine. Hene mi? Poncine. Ha, sona poncine. Aferin. Nika bême ta. Ta mêrîme, bêrîme ta. Namê to çik o waye? Sıla. Namê to Sıla o? Porê xo çay kerdo fekê xo to? Porê xo wena? Sıla, ti kî sona mektev? Sona sondine? Yê to kî bimorîme, sona sondine? Ha? Bimore. Ju, di, hîre. Üç. Ha, sona hîrêyine. Vaze son hîrêyine. Hîrêyine. Son hîrêyine. Son hîrêyine. Aferin, aferin. Sona hîrêyine. Sona hîrêyine. Ameyme ta, namê na çik o? Namê to çik o? Neslîyan. Çik? Neslîyan. Çik? Neslîyan. Neslîyan. Neslîyan, hangi yan? Yani sağ, yani heto ne, Neslîyan. Ti sona mektev? Çay nêsona? He? Gitmiyorum. Goyê na tirkî zona, zonê ma nêzona? He. Zonê ma nêzona. Namê to çik o? Neslîyan. Neslîyan. Oy, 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 oy. Neslîyan, Neslîyan. Oh. Aferin, aferin. He. Domonenê, ez sima ra xatir wazon. Sima nika vanê ke ez Tirkîye van, Tirkîye murkîye çin a yanî. Tirkîye yasax a. Yanî vengê sima ke wes vo, ez îznê sima nêdan. Vengê to wes o hene ma? Tirkîye vana? Ha, aferin, mevaze. Vengê to wes o? Mevaze, mevaze, vana, neyse vaze, ha. Sen de ki bir kere, hadi söyle. Vaze. De ki, de ki tuttu fırlattı kalbimi. Hadi, vaze, vaze. De ki tuttu fırlattı, hadi bir şey de. Tuttu fırlattı. Tuttu fırlattı kalbimi, her bir üstümü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla, zamanla. O kadar biliyorum. Kim seni tuttu fırlattı? De ki anne. De ki anne. Vay. Gülmekten öldük. Tövbe tövbe. Xatir ve sima. Hadi. Neslîyan. Hadi, xatir ve to. Oh. Hadi vay, xatir ve to. Reyna meçere, ayvo. Ho çik o? Çerêne. Hadi xatir ve sima.